CTV studio min lo clear sak tu zong te in zawain thole Krista isu ming chi bai kan book le vek du chewa kan lo let le a hei in muang hian kan t-shirt ama sa khan t-shirt kan ron zuar chuak kha nia ei thok khai hei kan han du na kan rin lo deuh men min du sak tu tam takin om ti kan sia kan t-shirt print sa kha a size kat le ma lo fu lo kha om ma se kan sal zo der me ya print le turin print bel le tur te KTP member then khatte poi min lo du sak khop me ya tin min lo hlut saka in chunga po lom thu kan soi tak zeta kan t-shirt lom tak min lo dora wang po khan lom thu kan soi du bokani ti chuanin hei voina kan lo thlan chan taka chu music video kan boi pui me kan ti kha ma in kan lo soi to kan da chuak jok to kan zo hlei theilo hei pu opia lusai rider thiamanga kan ti kha editing video editing te a khoya chona video po hema ku chuak vekania tin kan soi le du chu music video te khatiang editing nga yang chi YouTuber te poi nompon editing khoi theilo in nompon kan ti sak thei chau kan pui dan kong kha om zelani chu tianga har sat na nei in om chuan kan tho pui thei chau ti kha kan soi tel du bok ani chu ole kan voina kan lo lan chan taka chu music video kan release dona nilaizan dari lechan ve hen kan music video ha kan da chuak dona ni chu wangin voina hian hei edit tu pu om puya pula lom puya te na lu shai rai dara kha tho ka te na hanga khala editing alo khoi me ka ni hianin tu na han pakha kan tho pui nu kha aron om vele tlat me ron viral wa ka kha ani dra po pe ron thok velem kha aron thok chi lo aron chei moi khop mai kan thong ka chu ron thok ve chi lo ma se kha la bok kha ron sa ron viral ve chi ma ya kan channel te lo el ve ni chuan nang po kan riat pui che ril ru nom lo nan te mo nang ma enge har sat na kha tiang anga mani in sit na te mo za na te moi lo nei ni jon kan reng che min ron biak poi du pon min ron be popla kan ti ho don ne ti kha kan an som bok du che ni voina chuan chu hey video kan release don ani ti kha ron soi kan tumper ani tin kan video release tur kan hla te po soi fian te po kan la ron danga voina chuan he video a hianin he video kan shoot nia kan video footage vel tlema jong kan ron da lang chau dona video kan release don ani ti le lom thu soina hei ti sat min dor tu te zong chunga khan lom thu kan ron soina kha he video chuan kan ron da chuak ani deuh berani chu ole min du sak tu te zong chunga lom thu kan soya tin kan subscriber te video pakhat mania kan podcast kan ron da atang khanin kan subscribe tu te po kan ron updora view po kan du tu sam ani chawani minen sak tu te zong chunga lom thu kan soy min clear sak zel tur point du sakna min clear sak zel tur point kan an ngen bok cheu ni kan lo me ale voini hi ni som pali September ania voini hi inrin ni nia voi CTV studio chuanin tuna hianin kan music video ama saber tur hi sempital na bente ani hi Mizo High School le higher ben in ti siak na khan pakhat nan te kha ania ani nen hian voini tho ho na thatak mai kan nia voini hi recording kan nei dona tuna hianin kan jam me ka kan jam namun hi oni jam room ania ramhluna noma dar som pani le minute som ania tuna hianin chuan dar khata Emmanuel recording studio thom puya recording kan nei don ani he video hi rei lo te kan ti chuak don nakina recording studio te kan phenga ta chon kan video hi kan shoot chun zom bokanga ti chuanin kan recording studio kan chevel te po video hi kan ron da chok le don mi lo thlir sak zel turin kan ngen chewa chawangin ka he video hi min lo lut sak cheu turin CTV chung kwa te kan on deal vek boka cheu kan lo me tuna hianin Emmanuel studio recording kha kan chan towa ti chuan tuna hian dar thum le minute ruk vela khania dar khatang khan recording kan chana chuanin drums kan zo to bokani drums kan volute zo to tuna hian bass kan chan le don chia recording anuam khop maya atluanga pathian zara
there is someone music video kan siam mek chu tlong taka nei mek ania min lo en sak tu zong zong te lon thu kan sei tak meu meu ni